sais, je sais, je sais. L'image qui me colle à la peau. Je connais exactement le goût de la sensation que vous inspire ma personne. Tournée vers la religion, c'est comme un rictus méprisant de la pitié condescendante. Cette sensation, je la connais pour l'avoir longtemps éprouvée à l'égard de toute personne à qui je ressemble aujourd'hui. Moi aussi, il me faisait pitié. Quelque part, je l'ai méprisé. C'est tellement ridicule de mettre Dieu au premier plan. Comme vous, à mon égard, je me disais qu'ils avaient un problème. Que c'est sans doute la dépression qui les a conduits à la religion. Mais les gars, sans déconner, vous voyez pourtant ma face. Vous êtes si loin de la vérité. Vous voyez pourtant comment je vis. Quelque part, je vous fais pitié. Vous me prenez pour un tocard. Mais mes frères, je vous le dis, c'est mon cheval qui sera gagnant. Mes frères, je suis bien heureux de ne plus faire partie de ceux qui méprisent les gens d'église, qui se moquent de ceux qui ont la foi. Car tout ça, c'est une histoire d'orgueil. L'homme n'est pas prêt à reconnaître qu'il est issu de la volonté d'un Dieu, qui n'est rien, qui n'est que poussière. Le genre humain a tant d'amour propre que pour le diable ce fut un jeu d'enfant de nous faire croire à notre importance, à rejeter Dieu et à le remplacer. Ce poison, une fois distillé, il n'est rien de plus logique que celui qui se soucie de Dieu fasse pitié et soit méprisé. Mais les gars, sans déconner, vous voyez pourtant ma face. Vous êtes si loin de la vérité. Vous voyez pourtant comment je vis. Quelque part, je vous fais pitié. Vous prenez pour un tocard. Mais mes frères, je vous le dis, c'est mon cheval qui sera gagnant. Ouais, les gars, sans déconner, vous voyez pourtant ma face. Vous êtes si loin de la vérité. Vous voyez pourtant comment je vis. Quelque part, je vous fais pitié. Vous prenez pour un tocard. Mais mes frères, je vous le dis,